Nice feeling. Tush. Tush, tush, tush. Sidanganyeni tu hapo. Gal. Oh my God. Wasi mzito? Guy, wasi mzito? This is a bad idea. This is not a good idea. Oh, nalala, kolala kolo. Guy. Whoa, baby. Baby, bye. Baby, baby. Kolo ilo mo. Ilo mo. Uy, baby, urundi. Oh my God. Kaya ito siya maenda. Oh my God. Nimo tu? Na uogopi? Na usitupe Crocs kwa maji. Oh my God. Usitupe Crocs kwa maji. Oh my God. Imo. Ya tu shamefika. Bye. Ha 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 ha